Ech begréissen iech dann hei zu enger weiderer Episod vu Splatoon 3. Mir sinn nach am éischte Sektor, mir hunn eng Partie Levele scho gemeet, mir hat d'lescht Kéier d'Octopods hei kennegeléiert, mir hunn da lo erëm e bësse Moyen fir, soe ech mol einfach, och do Saache fräischalten ze ginn. Mir ginn emol eng Kéier hei erëm erop, kënnt de Kolleg mat? Voilà, Salmini kënnt mat, dee muss jo heiansdo e bëssen, Mister Goofy, pardon, muss heiansdo, do kann awer net ervir, wéi vill elo mol wéini do war och schonn ofgeschloss gehat, ne? Dat war de Relikt-Dingens. An da kucke mer mol hei nach e bëssen ähm, Wee fräi ze maachen, soen ech emol. An e puer Passagen awer esou opzedecken. Noch puer Items ze fannen éier mer elo erëm. A mir kréien esou CDen. Also do muss ee mer een dat erklären mat der Goldplatte. Wat huet op sech? Ech weess just d'Musek soll sech scheinbar besser ufillen. Wat ass dat do elo hei? Einfach Cash 900. Dat heescht do Oh, do hu mer elo vill verluer. Mee bon, ech wëll jo och elo levelen. Dat wäert wahrscheinlech déi Passage och oder d'Kaart hei gewiescht sinn, déi eis nach gefeelt huet. Respektiv hei mol nach vill ze sichen. Muss mer elo just oppassen, datt mir iwwerhaapt dee Level do uewen nach gemaach kréien. Voilà, dee kréie mer elo schonn net gemaach. Dat heescht, mir hunn eis selwer elo an de Knéi. Hues de eppes fonnt? Do kucks du just gerne mir no. Bon, soit. Ja, hei muss man da vill ähm, nach opfannen. Wir müssen awer lo mol kucken. Bin ech schon dobäi, jo. Ähm, mol e Level nach ze fannen, dee mer spille kéinten. Ähm, deen nach ze fannen, ne? Deen nach net. Lo mer wahrscheinlich hei e bëssen eis Versch oh, nee, den hei nach opzemachen. Voilà, tipptopp, dann machen wir den mol. Elo opzepassen an dann eins, eent mat dem Musik Get Me Funky. Okay, jo, dat héieren ech leider net, well ech hat jo gesot, ech huelen ëmmer op ouni Toun, dat dir besser Qualitéit hutt. Mir si lo eent, mir si lo ein, ee mat dem Salmini. Musse mer mam Salmini lo zesummeschaffen an d'Zil erreechen. Da gi mer dat eis elo mol carrément och ukucken, fir do déi ganz Passage fräizeschalten, fir den anere Level hei um Eck fräi ze kréien. Also et ass schonn awer en éischte Secteur, dee gutt gemaach ass, fir eng Kéier e bëssen nach nei Features kennenzeléieren. Si mol gespaant, wéi de Level hei elo ausgesäit. Do gesi jo do déi Blosen, déi opgetaucht sinn. Dat mer eisen Teamwork schaffen, kréie genuch Blout an déi Missioun déngt dozou, dengem Salmini an dir de Wäert vun der Teamwork. Also et ass bësse wéi am Arcade, et ass ee keen Eenzelspiller, et ass ee keen Ego, soe mer soe mer einfach esou, et ass einfach, et muss een am Team ëmmer spillen. An hei ass elo, muss mer mam Salmini einfach do zesumme schaffen. Okay, dat heescht. Ganz groussen Optritt, Optrëtt fir de Salmini. Da si ech elo mol gespaant, wat du sou mëss. Dat heescht hei, hee mécht, mir hu mir hu keng Waff. Okay, dat ass jo ganz witzeg. An hee mécht da lo d'Aarbecht hei, de Mister Goofy. Kucke mer mol, wéi wäit dat do elo geet. Kënne mer och do eropschéissen. Dat heescht esou. Boah, dat do war elo scho bal Suicide. Okay, kënne mer Salmini eng Kéier zréck. Kucke mer mol hei ënnen. Dat ass, wa mer erofgefall wieren, huelen ech un. Mee dat war schonn e coolen Move. Voilà, an dann erklären se eben, wann ech de Salmini geworf, also geschmoss hu, kann ech erëm zréck siche ginn. Dat heescht och elo erëm hei. Wow. Elo muss ech hei kucken, mech clever unzeleeën. Dat heescht. Hei mol einfach ze waarden. Sou. Da kann ech hei erëm ero. Also das ist schon cool gemeet. Einfach mal Mister Goofy hei mol eens ze ginn dann. Gutt, an da kënne mer zréckkommen. Dat war schon eng witzeg Passage, dat do. Ähm, du mierks einfach, wat dee kleng Charakter esou vill Méiglechkeete mëttlerweil huet. Ja, een huet de Schlëssel elo gesinn. Dee Schlëssel wëll ech och. Du muss mer e bëssen hëllefen nach, Kolleg. Uh, ganz interessant. Dat heescht, elo muss ech de richtegen Timing wahrscheinlech och nach eroffale kënnen. So, mir maachen elo eng Kéier Stopp. Kucken dann riicht erofzefalen. Dat hu mer hikrut. De Schlëssel krute mer. An da kucke mer elo hei erëm. Also dee Level gefält mer extrem. Well s du do einfach mierks, wat dee Salmini mol iwwerhaapt fir eng Erweiderung fir d'Spill ass. Dat heescht, hei kéint mer elo virugoen, mee do ass nach eng Passage. Dat hunn ech dann entdeckt. Muss man doch vläicht erziele kënne mam Meeschter hei. Ech wëll eng Kéier kucken, wat op der anerer Säit do ass. Voilà, do hu mer nach eppes gesinn, dat mer gär kënne gebrauchen. 25 där sou ähm, Dénger. Ech hunn net op der anerer Säit gesinn, mee soss war do nach näischt drënner. Ne? Also ähm, ech muss wierklech soen, wann ech eppes am Spill äh, an d'Häerz gewunnen ass, elo schonn de Salmini. Sou e bëssen mat der Ideologie klein aber oho. Kënnt ëmmer op d'Gréisst vun de Mënschen u vu senge Buddies, mee och kleng Zwerge soen ech mol bëssen am Geck kënnen eppes beweegen. Hei ass elo ganz vill äh, gefrot hunn ech. Dat heescht hei maache mer elo eng Combo. Zack, zack, zack. Dat ass emol dann alles agefierft. Ähm, Okay, dat ass elo ganz witzeg. Dat heescht, ech muss elo richteg timen. Sou, an dat do da elo déi Combo viru geet. Dat ass och mol eng Kéier iwwerleeën en Spiller. Dat huet een net allze oft méi an den Nintendo-Spiller mëttlerweil. Do dann och erëm kucken, dat mer deen dann och richteg timen, fir do richtig sou eng Kettereaktioun sou mol hinzekréien. Mol just kucken, wéi mer dat do ustellen. Guck mol, ob dat do klappt. Ass dat do gutt genuch? Zack, zack. Ja, dat kinnt. Dat geet just do net duer. Mer do elo en aner Méiglechkeet nach fir da muss et wierklech riicht an ass ee fäerten ech dat do uewen da wahrscheinlech Schlëssel eroffält oder sou eppes. Dat heescht mer mussen déi hei Passage nach bëssen verbesseren. Mee dat ass schonn awer do hu se sech iwwer Gedanke gemeet ne. Sou dat do kinnt. War déi Explosioun do ass elo wierklech de Problem. Sou, kucke mer elo mol hei sou eng Kettereaktioun mam Salmini auszeleeën. Dat ass scho witzeg gemeet, voilà, an dat klappt ganz gutt. An do fält dat do hoffentlech erof. Nee, na dach. Gutt, well soss hunn ech, ech hat mech elo gefrot, a wéi soll ech do eropkommen? Dat war wierklech elo de Punkt, wou ech mer geduecht hunn, also mir kréien da ganz vill nach där kleng Ex hei, soen ech mol einfach. Ganz schéi Passage do mat de Ballonen fir do. Oh, et gëtt nach méi spaasseg, interessant. Dat heescht hei mol dat do dréinen ze loossen. Kucke mer mol wat dat do, ob dat do eppes hëlleft. Dat do eropkommen. Kann ech elo hier? Tatsaach, ech kann hien da elo hei esou. Sou. Dat heescht, hei ass ganz vill Präzisioun elo gefrot. Do hunn ech natierlech net opgepasst, wou mer hei iwwerhaapt mussen hin. Sou, kucke mer mol eng Kéier, ob dat do hëlleft. Hëlleft dat, wa mer hien do drop schmäissen? Komme mam Kapp just net do drop, fäerten ech, ne? Dach, komme mer. Okay. Ähm. Kommen awer sou virun an. Okay, dann hat man dat dope gepackt. Hat do mal richtig Wand gelift, also war schon da schon. So, lo mar et. Also ganz gute Level gemaach fir mam Salmini eens ze ginn. An awer och hei einfach so ähm, Ganz diplomatesch och einfach de Move mam Salmini, mam Mister Goofy fäerdeg. Dat heescht, do hu mer einfach elo kennengeléiert dem Salmini seng Skills, wat en alles mat em kann erreechen. Krut ech eng Perle op den Nokucken. Op jiddwer Fall war dat do e gudde Level. Ähm, einfach fir déi Connaissance mam Mister Goofy lo mol ze kréien. An äh, dank deem Level kënne mer lo hei iergendzwous déi ganz Passage do ähm, kënnt. Voilà, Mister Goofy komm mat. Da gi mer dee mol hei fräischalten. Ne? An do hu mer lo ganz vill wat opgeet normalerweis. Wa mer do mol viru kéimen. Ech muss just kucken, wou. Dat geet just hei erof, fäerten ech. Wéi komme mer do erop? Komme mer do erop? Dach, dat geet vun hei aus. Mä mir se vläit nicht ziele kënnen. Voilà, déi maache mer da mol ganz fort. Also eng ganz wichteg Passage. An da maache mer hei déi 900. Ja, dat geet leider just net duer. Mee da maache mer déi nach zum Schluss, wa mer dee Level elo hoffentlech duerno erreeche kënnen. Kënne mer scheinbar net. Also das schon ein zu kriddeleg fir d'Saachen zréckzefannen. Mä ass alt ass awer elo positiv gemengt fir d'Spill. Ech just kucke kann ee vun hei aus oh Gott dobäi vill ze vill. Kann een dat do liewensmidd probéieren. Oh, dat do just ob dat do sou gemengt geduecht war, mee et ass huet geklappt. So kuck mer hei mol e bëssen nach där Fëscheeër ze sammelen. Do muss ganz vill nach gemeet ginn. Holy, holy moly, soen ech mol einfach. Hei dat do mol befreien. Mir si jo grad hei uewen ukomm. De Kapp souzesoe fräischalten an och hei erëm dann eng Spinntdeko. Voilà, dann hu mer se mol och eng Kéier eng Moai-Statue fir an eisen Schaf ze stellen. Dir gesitt hei, mir si grad am Gaang alles och opzeschaffen. Sou, mir kucken eng Kéier op d'Zäit, mir hunn 11 Minutten, da ginn ech awer elo hei nach, kucken dat do elo mol eng Kéier, ob mer do nach rauskréien. Voilà, Fëscheeër brauch een ëmmer erëm, 100 Stéck direkt, take it. Maache mer hei awer elo virun. Oh Gott, deen Titel schonn. Wat hues de fonnt? Oh, Salmini, du wëlls och de Level net maachen, well dee scho sou komesch heescht. Maja, gi mer hei nach kucken. Wat sees du? Yes, let's go. Dat heescht, dat do, do gëtt e Level, dee gëtt géi do ran. Okay, dat gëtt dann äh, salty, huelen ech un. Iwwerlief eng voll Minutt. Äh, ech drénke mol eng Kéier, wa? Eng Minutt. Ja, ech drénke mol Waasser. An hoffentlech déi Minutt vläit ze packen. Ne? Da kënnt der elo Salt, okay. Déi Missioun stellt deng Belastbarkeet ënner Stress, op déi iwwerliefs 6 Sekonnen. Puh, an ech hu keng Waff. Mhm. Mhm. Okay. Ech kommen ëmmer méi bäi. Interessant. Also dat gëtt da sou eng Jump Passage. Na geschwënn äh, gëtt et geckeg, wéi et ausgesäit. Okay. D'Halschent hat mer gepackt, also et gëtt elo schonn ähm, interessant. Holy moly, dat Déngens ee ass mer sou eppes vun egal grad. Boah. Also do mierkt een, ja ech stress mech grad schonn. Ja, da ass d'Waff elo scho futti. Kucke mer, dat mer déi nach zréck vläit kréien. Ah, scheisse, mee 't ass schonn, huh, 't ass gutt gemaach. 't ass gutt gemeet dat do. Ähm, fir fir éischt Versuch do bei déi 10 Sekonnen awer erunzekommen, mengen ech hu mer eis gutt geschloe gehat. De Bols geet grad, Kanner. Uff, soen ech just einfach mol. Mir kommen erëm an d'Halschent eran. So grad näischt vun der Gier muss sech konzentréieren. Uff. Das gaang. Mee ech kann mer virst also ech freeë mech däin Deel do ze kucken Eric. Puh. Das ass eng Saach vu Gedold dat do, mein lieber Jolly. Also ech ka mer virstellen, datt do puer Leit. Schwieregkeeten, et ass gutt. Holy moly, also do geet grad de Pols ëmmer. Just datt der et do wësst, dat war déi längst Minutt vu mengem Liewen. A fir Leit déi kromm denken, kommt net op aner Ideeë elo, dat war elo in-game gemengt, ok. Sou, puh. An enger fremd, jo dat ass den Virdeel deen ech hat, ech hu meng eege Sprooch konnt schwätzen, mee boah si grad frou déi gepackt ze hunn Eric, well ech ka mer virstellen dass du Cancer Moments do has, ma also mee ech muss grad ech also ech ech si grad iwwerleeën, ech brauch mir eng kleng Paus well deen do Level dee war ustrengend, et war einfach do D'Gi huet de ganz Zäit elo geschafft. So, an da gi mer hei mol alles nach sichen. Also mir maache lo kee Level méi. Ech brauch eng Paus no deem do Level. Eng méi laang Paus wéi 10 Minutte just. Oh freck. Wéi eng Minutt kann ustrengend sinn. Kommen ech hei emol rop. Kann ich dat erklären? Ich mein guer net méi oder wéi? Lo weess ech, dat dat kee Spadséiergang. Mir, mir kommen nach net méi rop, kann dat sinn? Oder? Also ech muss hei eng Kéier stierwen. Voilà. Da kommen ech erëm zréck hoffentlech. Net, dat mer lo hei e Bug fonnt hunn. Esou. Jo, da musse mer esou do net méi erofsprangen. Musse mer hei nach e bëssen alles kucke goen. E bëssen nach esou entdecken an alles. Mee mein lieber Jolly, also dat war déi längst Minutt vu mengem Liewen. Da weess ech scho wéi den Titel heescht vun dëser Episod. Äh, ja, ech ka mer do virstellen, datt vill Leit ähm, Schwieregkeeten haten. Also ech hu grad äh, Häerzpoche, soen ech der éierlech, Erik, an all déi Leit, déi nokucken. Wëllt liewen, fräit Liewen, an dëser Stad kanns alles ginn. Cool maachen ass eppes fir Verléierer. Leidenschaft zielt an Energie. Ech wëll Power bis ech iwwerkachen. Also do gesitt der e bësse sou sou d'Designs, d'Gezeier, d'Kleeder. Mir maachen, ech maache mer grad Suergen, well mir hunn déi éischt Schriftroll iech si verpennt oder versoff, soen ech emol einfach. Komme mer do erëm. Ah dach, do gi mer erofkommen, okay. Do ware mer awer iech si schonn eng Kéier haut gewiescht. Ähm, nee, jo, op jiddefalls, ähm, wéi soen ech heiansdo Këschten oder sinn déi Këschten? Hunn ech do heiansdo, hunn ech do op Këscht an der sprangen? Wat ass dat do? Tatsaach. Dat heescht, hei ass elo déi Këscht. Déi ass da fort. Okay, a mir wäre sou Stéck normal eriwwer komm, hätte mer einfach do opgefir ouni den Doud sichen ze goen. Mee ja, ähm, déi längste Minut, Min, Minu, Minut hues du dann op Däitsch gemaach. Jo, kann ech novollzéien. Ech mengen, Erik, wann ech awer elo just zwee Versich gebraucht hunn, war et eng E-Sport-Leeschtung, he? Ech menge wierklech, mir mussen och all op déi Këscht hei sprangen, well ech dat do esou designsméisseg hei kucken op der Kaart. Kucken dat eng Kéier ofzetesten. Ja, mee bon, hei maache mer mol och nach, schalte mer mol fräi fir 900. An dann ähm, kucke mer, wat schalte mer do fräi? Näischt. Einfach en Upgrade-Punkt gemaach. Kann een do erëm fort. Mir mussen all, mir mussen einfach déi ganz Ebene hei och ähm, einfach of ofschalten oder wéi sees de einfach sou ähm, fräischalten. Voilà, lo mat Wuert fonnt. Hei musse mer och eng Kéier dann sou drop huelen ech un, ne? Okay, alles. Was das ass do nach? Wat der Däiwel? Ah, do komme mer net drop, ne? Dat heescht, dat do bleift awer wahrscheinlech. Mee jo, ech kucken enk op d'Zäit, also ähm, Strongbean-Leeschtung, ja, merci. Ähm, do war ëmmer erëm 900. Ech kucke elo einfach nach den nächste Level eis erauszesichen, wa mer iwwerhaapt nach e Level kënnen elo fannen. Sou, stees du hei sou? Wat hues du fonnt? Du hues der fonnt. Da weis emol. Ah, merci Kolleg. Dat huele mer dankbar un. Dat sinn alt erëm 100 Fësch. Jo, déi brauche mer elo. Kucken nach de Level ze fannen elo, wou mer nächst Kéier dann ufänken direkt, fir net vill ze vill Zäit ze verléieren. Natierlech geet e bëssen iwwer 20 Minutten, deet mer leed, mee dat war e Level, voilà, do hu mer de Level fonnt. Jo, déi lescht, also eng staark Minutt vun engem Liewen. Mir schalten dat hei nach fräi. Hu genuch Fëscheeër gesammelt an dann geet nix gei virun. Spoileren net wat kënnt, ech soen ech nächst nokucken an ech brauch elo eng Blutdrockspëll soen ech mol einfach am Geck. Merci fir d'Kucken, nokucken an boah dat war eng haart Minutt, mein lieber Jolly. Ciao ciao.